Jangan lupa nonton sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sa'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ilal muallifu rahimahullahu ta'ala wa huwa Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali, wal jami'il ulama'il amilin, khususan ila abina wa ustazina Al Ustaz Khairuddin, sayulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jamaah pengajian rahimakumullah. Silaq tepade beriuk-riuk ucap puji syukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican tenikmat iman serte nikmat kesempatan, sehingge pada waktu magrib niki tiang pelungguh sami dapat berkumpul di Masjid Jami' Salih Hambali ini untuk sama-sama melaksanakan salat magrib secara berjamaah dan muzakarah kitab Datuk Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali, yaitu kitab Ta'limus Subyan bi Ghayatil Bayan. Selawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan alam, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada semua keluarga dan para sahabat beliau dan orang-orang yang mengikuti beliau. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa iyyakum bid daraini, amin. Jadi pengajian malam niki, ie tebicara masalah kada dan kadar. Kada dan kadar, nggih. Soal, betapa engkau percaya dengan kadar baiknya dan jahatnya daripada Allah Ta'ala? Jadi maksud niki adalah berembe care ente percaye jok kada dan kadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau biase sebut siq dengan Sasak niki, berembe care ente percaye leq untung baik dait untung jahat. Jawab, bahwasanya yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala pada masa azali tiada dapat tiada hasilnya, dan barang yang tiada ditakdirkan Allah Ta'ala, maka yaitu mustahil hasilnya. Jadi maksud adalah, napi pun saq wah takdirang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq masa azal, pasti ntan yaq terjadi. Napi pun saq wah takdirang yaq araq isiq Deside Allah Ta'ala laeq pada masa azal, pasti ntan yaq terjadi. Atau napi pun saq wah takdirang siq Deside Allah Ta'ala niki yaq terjadi, pasti yaq terjadi. Dan barang yang tiada ditakdirkan Allah Ta'ala, maka itu mustahil hasilnya. Sedangkan Napi saq ndeq takdirang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq masa azal niki mustahil yaq terjadi atau mustahil yaq araq. Amun ndeq takdirang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, saq kenan masa azali niki adalah sendeqman tepiaq gumi langit niki. Sendeqman tepiaq gumi langit niki wah tetakdirang isiq Deside Allah Ta'ala. Maksud tetakdirang niki wah tetentuang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai yaq jari dengan alim, sai yaq jari presiden mangkin, wah tetakdirang laeq isiq Deside Allah Ta'ala. Sai yaq jari sebiniq tenike, wah tetakdirang isiq Deside Allah Ta'ala. Berembe keadaan nasib, apakah yaq tesugeh, yaq tejeleng, nah nike wah tetakdirang isiq Deside Allah Ta'ala. Yaq konteq umur atau belo umur. Nah niki sampun tetakdirang laeq pada masa azal. Lantong caren, seumpame nike nggih. Si Zaid nike bedoeang jodoh oleq Palestina. Nike si Zaid misal bedoeang jodoh oleq Palestina. Sedengkan si Zaid nike ndeq nguah lalo joq Palestina. Tibe-tibe araq HP nyasar. Dengan Palestina nike angkat-angkat. Nie saq ngangkat ndeq tao base Arab. Beketuan ape artine? Tuan dengan saq tao base Arab, oh, melet kenalan ngene. Jadi dengan sebab nike nggih. Nah, jadi wah tetentuang sebab, araq saq melalui HP nyasar, araq saq melalui tejodohang siq dengan toaq. Nah, niki kadang-kadang sopoq dengan nike mauq jodoh langan tejodohang isiq inaq amaq. Atau tejodohang isiq batur. Kadang-kadang karena saling cinta mencintai atau araq dengan sebab lain, nike misal sebab-sebab saq lain lueq nggih, maraq misal kene siq pelet misal, ndaq tebengaq misal nike dengan berjodoh sebab pelet. Memang ie entan tetakdirang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun yaq ndeq mule yaq tetakdirang bakat siq pelet, berembe-rembe entan melet ndeq tao. Iniq balik lungki leq deriki sampe cakre bace mentre, ndeq nginiq bakat dengan nine nike. Nggih? Kadang-kadang dengan nike lah lelah, wah, rase lengkendengan niniq bau, ndeq ie jodoh, nggih. Maraq nike. Jadi napi saq wah takdirang siq Deside Allah Ta'ala nike ndeq nginiq terubah. Wa sunnatallahi la tabdila, dan sunnah Allah itu tidak bisa dirubah. Misal, api ngotongang, ladik membakatang, ndeq tao rubah nike nggih. Mun te wah neneq kene api beng tekotong, memang ndeq tapaq kotong siq api nike, kotong siq amun takdirang siq Deside Allah Ta'ala. Sehingga api nike takdirang ngotongang. Mun dengan saq ndeq takdirang kotong maraq Nabi Ibrahim, ndeq nginiq nggih. Nabi Ismail ndeq nginiq peleng siq kelewang. Jari napi saq wah takdirang siq Deside Allah Ta'ala ndeq nginiq terubah. Pastin yaq terjadi nike. Pastin lulus, nggih. Pastin lulus napi saq wah kehendak isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwasanya Allah Ta'ala mentakdirkan kebajikan dan kejahatan dahulu daripada menjadikan makhluk. Sendeqman piaq makhluk isiq Deside Allah Ta'ala nike wah takdirang te kejahatan dait kebaikan, iman dait Islam. Iman, Islam, kafir dait maksiat nike wah takdirang siq Deside Allah Ta'ala. Sehat, sakit, wah takdirang, nggih. Irup, mate. Nah, nike wah takdirang siq Deside Allah Ta'ala. Jari sendeqman piaq gumi langit lantong isi niki Neneq niki jauh 50.000 taun niki wah rencana tetaruh lain Deside Allah Taala niki sebagai arsitek. Mantan ite saq piaq bale niki boyaq arsitek julu. Coba gambarang te bentuk bale saq modern niki boyaq arsitek. Namun Deside Allah Taala niki wah selapuq wah gambar te bejulu nggih. Berembe ruan makhluk eraq. Napi yaq terjadi eraq maraq anu niki, maraq masjid niki kan lair ruan, makin lair ruan. Niki takdir Deside Allah Taala. Tokon tatu hadir pelungguh tiang sami niki leq masjid niki adalah takdir Deside Allah Taala. Ye perlu ente syukurin niki nggih. Sengaq tetakdirang sebagai dengan beriman terus gawe ketaatan juk Deside Allah Taala. Nikilah tekena takdir saq baik. Mun dengan saq mauq takdir jahat niki, kejahatan doang gawe. Kejahatan doang leq dalem pikiran niki. Ceket niki. Ini tebengan lah hebat gawe jahat. Niki memang ye isin otak nggih. Mun dengan alim niki isin otak adalah kebaikan. Berembe care ni ayomi masyarakat, berembe entan yaq pimpin masyarakat niki. Wah, ye doang leq dalem otak. Ndaq tebengaq sopoq kanak bajang niki jadi tuan guru, memang wah takdirang siq Deside Allah Taala. Jadi jauh sebelum semua makhluk ini dicipta, sebelum bumi dan langit diciptakan, atau semua makhluk ini diciptakan, Allah sudah mentakdirkan. Dan bahwa segala yang maujud dan yang hasil di dalam alam ini dengan qadanya, dengan qadarnya dan iradatnya. Napi pun saq terjadi, napi pun saq araq mangkin niki atau lemaq atau eraq niki wah tetakdirang siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Napi pun saq terjadi mangkin lemaq dit eraq wah tetakdirang siq Deside Allah Taala. Wah kehendak isiq Deside Allah Taala di dalam alam dengan qadanya. Saq terjadi leq alam niki wah tetentuang isiq Deside Allah Taala dan dengan qadarnya. Arti kadar niki lulus atau pelaksanaan, Neneq laksanae sendiri niki, napi pun niki. Dan iradatnya dan kehendaknya maksud. Soal apa makna qada itu? Bermula makna qada itu yaitu kehendak Allah Taala dan takluk iradatnya yang azali. Jadi maksud nike adalah napi arti kadaq nike? Kadaq nike kan ketentuan Deside Allah Taala nggih. Jadi napi artin kadaq nike? Bermula makna kadaq itu yaitu kehendak. Jadi arti kadaq niki adalah kehendak Deside Allah Taala. Kemeleq Deside Allah Taala. Dait kemeleq nike laeq kemeleq isiq Deside Allah Taala nike leq masa azal. Artin wah tentuang keselapuqang napi pun saq tepiaq mangkin niki, saq impiaq mangkin, saq impiaq lemaq dit eraq niki oleq masa azal. Seumpame dengan nike nganak sekali due, saq nganak langsung mate inaq, nike wah kendak. Laguq kadang-kadang ini tepilihin siq dokter, melen selamet anak atau melen selamet inaq maraq nike. Mun Neneq mele kendak nike, ndeq tao pilih isiq ite nggih. Ndeq tao pilih, ndeq ngaraq dengan bau lolos oleq kadaq kedar Allah. Selapuqang makhluk nike wah tekurung isiq kadaq kedar Allah, ndeq tao lolos. Amun Neneq kene sugeh, pasti sugeh. Mun Neneq kene jeleng, pasti jeleng. Mun Neneq kene mosot, pasti mosot. Nggih? Laguq ndaq temeletang saran mosot nike jaq. Adeq bedoe bae pasangan nggih. Tetunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala, adeq tehindar oleq segale macem saq ndeq tedemenang nike. Sengaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun girang bedoe masih nggih. Allahumma inni a'udzubika minka, bahasa Rasulullah. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari takdir burukmu. Aku berlindung kepadamu darimu, ini maksud dari takdir burukmu. Nah, niki araq sopoq sahabat tiang niki tukang ojek. Jari, akaq sepi lalo idap ustaz niki unin. Dengan belaian teh, uleq berisin, tulak berisin. Coba ajah kembe doa. Amun de mele tetep mauq muatan niki bace depaq. Napi tebace? Allahumma inni a'udzubika minka. Lah maraq kari telu jelo tiang langsung tegepek. Makbul doa niki ustaz ni. Baruq tiang aro ngatong niki wah tanteh teh leq derike. Baruq tiang tulakang motor, wah tanteh, atong juk Mandalika, dateng Mandalika, atong juk Cakre, dateng Cakre, atong juk Mandalika. Maraq nike terus, wah dateng Mandalika, atong juk Montong Are. Masya Allah, kediq-kediq jaq lain tiang ngatong laguq ndeq wah sat. Nah, nike ite bedoe adeq dendeq sial nike, nggih. Laguq mun yakin nike, nggih. Laguq sampunan demen te bedoe, jangke due telu kali ndeqman tekabulang, nggih. Ndeq tebeng maraq nike. Sengaq ndeqman waktun mungkin, nggih. Sengaq segale sesuatu niki ie wah teatur waktun siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kadaq dait kedar nike due macem, atau kadaq nike due macem, nggih. Kadaq muallak dan kadaq mubrom. Mun kadaq muallak nike, ie araq bau regaq. Araq bau regaq mun kadaq muallak nike, atau iniq burung terjadi mun muallak nike, nggih. Nah, mun mubram nike jaq, ie pasti terjadi. Mbe contoh kadaq muallak, misal. Si A, amun sugun juk pengorong, ie langsung telamper siq montor. Laguq amun sendeqman sugun nuq mu besedekah, burung telamper. Nah, tetu maraq nike. Iniq maraq nike, amun te araq takdir kene maraq nike. Demen te lampaq sere laiq nike, mun te araq idap toas-toas, aruan tan te besedekah atau bedoe juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Atau bace due ayat akhir surat At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Seanden sugu niki serepet siq montor niki, mirik giling montor nike. Alhamdulillah, tiang girang temauq kejadian maraq nike. Kadang-kadang pedal kance pedal tiang berempokan. Kadang-kadang giling kance giling, laguq anu, melisep deduaq te nike. Ndeq apa tiang doang melisep giling ke? Meot istilah nike jok lempeng. Jangan tekaget. Nah, nike araq sopoq cerite kanak kodeq nike, ie demen bau kedit. Jari, laguq tebaraq Nabi Allah Sulaiman bahwa ulah nike ie ngantih kanak nike leq sebun kedit. Laguq lantaran saq besedekah kanak nike, burung tekakoq siq ulah, nggih. Burung tekakoq nike. Sedekah nike memang berfungsi niki untuk menolak balaq. Sedekah dait doe. La yaruddul qada illa du'a was sadaqah. Tidak ada yang dapat menolak balaq atau bencana kecuali doa dan sedekah. Tekuat-kuat bedoe, tekuat-kuat bersedekah, amun araq kelebihan rizkin te nike. Ndaq te papah te ndeq araq daun, ndeq besedekah. Mun araq jaq lupaq. Kadi besedekah piran nike. Jari qada niki due macem, qada muallaq dan qada mubram. Mun muallaq niki baun tetolak siq doe. Mun mubram niki jaq ndeq araq baun tolak. Berembe-rembe kebelo doe. Berembe-rembe kelueq side besedekah niki. Mun nah kene Deside Allah Taala niki mati. Pasti tante mati. Laguq mun san ndeq araq muallaq nggih. Ndeq araq kene seande atau amun manusie ni ie besedekah atau amun bedoe. Apa makna qadar itu? Jawab, bermula makna qadar itu yaitu menjadikan oleh Allah Ta'ala akan suatu atas muwafaqah kehendaknya. Wallahu a'lam. Jari arti qadar niki adalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq jariang atau yaq laksanae napi saq wah takdirang laeq. Napi saq wah takdirang laeq siq Deside Allah Ta'ala niki yaq jariang niki. Oleq waktu saq wah tentuang, maraq niki nggih. Jari mun ite jaq ndeq tao tentuang niki. Misal Deside Allah Ta'ala niki tentuang manuk niki beteloq umur 4 bulan, mangkin mele tiaq jariang manuk niki beteloq umur 2 bulan, ndeq nginiq. Ndeq nginiq. Kecuali manuk saq lain niki, araq manuk lain niki saq tekawin kance napi kan. Amun misal niki maraq manuk biase niki kan wah 4 bulan atau 3 bulan setenge beteloq niki nggih. Mangkin terubah umur 2 bulan beteloq ndeq nginiq, berembe-rembe ntan tiaq napi aran niki ya rawat. Sengaq laeq niki zaman mako napi, mako layur niki nggih. Tiang berusahe berembe ntan mako layur niki aden bau toaq umur 2 bulan setenge. Semprot karu-aru, bilang kelemaq semprot ulet tetep teseriq. Terus terabuq sekali 10 jelo, becat beleq, becat tebantot, kebah daun, laguq toaq ndeqman mele. Sengaq ndeqman ie umur. Jari, wah bedoe bates selapuqan niki nggih. Inna likulli syai'in khalaqnahu bimiqdar. Manik Deside Allah Ta'ala, sesungguhnya Kami menciptakan tiap-tiap sesuatu menurut takdirnya. Jari wah takdirang pire umur te. Mbe toq te mate, berembe care te mate. Araq saq mate teseher, araq saq mate belanggarang, araq saq mate tegorok. Nah, niki takdir, mun ndeq ngaraq takdir yaq mate teseher, ndeq nginiq bakat siq seher. Ndeq ngaraq takdir yaq mate tegorok, ndeq nginiq teleket tegorok. Ndeq araq takdir yaq mate tetembak, ndeq nginiq mate tetembak. Ie muq suruq serah diq te joq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwata illa billah. Atau sering-sering baca, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Pasal pada menyatakan makna la ilaha illallah dan fadilahnya. Soal, apakah makna la ilaha illallah? Jawab, bermula makna la ilaha illallah itu tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah Ta'ala. Jari arti la ilaha illallah nike adalah ndeq araq Tuhan saq yaq berhak tesembah. Walaupun manusie nike sembah selainang siq Allah. Araq saq sembah matahari, araq saq sembah berhale, araq saq sembah jin. Nggih? Mangkin araq saq sembah patung Dajjal. Jadi, ndeq ngaraq ie benar niki, ie salaq. Amun ndeq sembah Deside Allah Ta'ala, ie pelih yen sembah. Sengaq taoq ndeq sesuatu nike selainang siq Deside Allah Ta'ala nike, ie bahru doang. Jelo bahru, bulan bahru. Napi aran nike, berhale bahru, jin bahru. Napi saq tesebut-sebut nike, ye baru doang saq sembah-sembah siq manusie nike, maraq saq pendah sembah patung Yesus nike nggih. Napi aran nike saq sembah nike? Ye baru doang, saq mule kodim adalah Allah. Sengaq saq jari Tuhan niki ndeq bedoe awal, ndeq bedoe akhir, ndeq butuh leq selain siq mesaq, ndeq butuh leq napi-napi saq aran Tuhan nike. Amun masih butuh siq makanan, ndeq aran Tuhan. Masih ngantuk, ndeq aran Tuhan. Jari Tuhan niki ndeq butuh leq napi pun. Mustagniun an kulli ma siwah. Terkaya atas segala sesuatu. Arti terkaya nike ndeq butuh leq napi pun. Jari ndeq ie Tuhan saq sembah-sembah mun selainang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada yang menjadikan makhluk dan memberi rizki melainkan Allah Ta'ala. Ndeq ngaraq yaq tao piaq makhluk, ndaqman yaq tao piaq manusie, ndaqman yaq tao piaq langit. Suruq e piaq kedebong berek ndeq tao. Ampas ambon saq ndeq kanggoq siq acong ndeq tao. Daun kelor saq teriq nike yaq suruq piaq ndeq tao. Lantaran segale sesuatu niki ndeq ngaraq bedoe kemampuan sekediq-kediq. Saq bedoe kemampuan cume sekeq, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya bedoe kemampuan niki adalah yen tebeng, sekedar hak pake doang. Untuk kaum laki-laki diberikan kemampuan oleh Allah untuk mempergauli istrinya sampai umur sekian. Nggih. Mun wah kembe aran bongkok nike nyawang kan tao wah. Atau lain-lain nike nggih. Ndeq ngaraq tao piaq makhluk selainang siq Deside Allah Ta'ala. Ndeq ngaraq tao ngebeng rizki selainang siq Deside Allah Ta'ala. Walaupun jaq ite lalo peteang sebiniq te niki, seninen te, ruen napi aran niki siq mangan nginem, lalo tebanding tulang nike, poyaq rizki, saq araq saq lalo bedagang, araq saq jari nelayan, araq saq jari tukang, araq saq jari buruh, boyaqang seninen rizki. Saq sebenar beng rizki niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantong langan te boyaq rizki. Kadang nike tebeng dengan nike boyaq rizki langan jari tukang, kadang langan jari buruh, kadang langan jari pegawe. Nike ndaq tebengaq, nike memang ie dan tatur side-side Allah Ta'ala. Jari, ndeq araq saq ngebeng rizki niki selainang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini dengan nike mbe siq langan tebeng rizki siq Neneq uni. Langan tebeng niki adalah langan pegawean te niki. Dan tiada yang menghidupkan dan mematikan melainkan Allah Ta'ala. Ndeq ngaraq tao ngirupang, ndeq ngaraq tao ngemateang. Saq ngirupang Allah Ta'ala, saq ngemateang Allah Ta'ala. Dan tiada yang memberi manfaat, ndeq ngaraq ngebeng manfaat napi pun, nggih, ndeq araq oat nyelahang. Amun ndeq teselahang siq Deside Allah Ta'ala. Misal sakit inem oat, ndeq ngapaq oat nike nyelahang. Deside Allah Ta'ala selahang. Cuma manusia niki suruq berikhtiar. Amun sakit otak, inem Bodrex, sakit maag, inem Promag, ndaq sakit otak, inem Promag. Ndeq ngini. Laeq Nabi Musa sakit tian, sakit gigin. Ngorang-anting nike meliset kepanasan sakit gigin. Ngereng Nabi Musa. Muq munajat jok Deside Allah Ta'ala. Ya Allah, sakit jaq, saq aran sakit gigi ni, kaji selahang kaji, ya Allah. Aoq, terimaq ke wah munajat Musa. Laguq Bau daun dedaunang oleh tie, oleh lapangan tie. Mu toloq leq atas gigin. Mun bau upaq-upaq niki si Nabi Musa mun lepas leq gigin baruq panggung mun langsung kesakit gigin. Niki kendeq apaq kelor si Nabi Musa baruq panggung doang niki leq gigin mun sehat. Ngone ndeq wah kumat gigin Nabi Musa, maren-maren kumat sakitang malik. Langsung boyaq dedaun niki mun toloq leq gigin tilah nyaq-nyaq dening ini. Akhir, ya Allah, piran dekaji bebase. Toloq daun anu dia leq gigin laguq akaq ndeq ini. Oh, piran aku leq bekemeleq musuh nane, Musa. Piran aku leq bekemeleq Musa aden kesehatan sakit gigin laguq nane upaq-upaq leq bekemeleq. Nah, ie insap terus Nabi Musa. Jari ndeq ngaraq oat nyelahang. Saq nyelahang adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq tebengaq laun. Misal nike wah dokter nike, dokter nike ndeq ngini, ndaq salahang dokter. Memang ndeqman teangkat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq ie mun te kembali jok kadar-kadar saq oneq nike, ie ngandung hikmah. Ngandung hikmah nike aden jari manusie sabar. Amun sakit sabar, memang wah ntan takdirang siq Deside Allah Ta'ala. Amun te napi aran nike, amun te kehilangan sabar, memang wah ntan takdirang siq Deside Allah Ta'ala. Terede. Nah, nike. Laguq ndaq sekede sabar rede, laguq mut ndeq sembahyang terus. Sabar, rede, amun tetingketang ibadah jok Deside Allah Ta'ala sambil tenunas, mudah-mudahan ujian niki teengkahang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau kesusahan niki teangkat siq Deside Allah Ta'ala. Jari ndeq ngaraq ngebeng manfaat, ndeq ngaraq ngebeng mudarat, ndeq araq dengan bakat siq ladik, ndeq araq dengan mate siq racun. Nggih? Cuma nike adat siq paran, adat, kebiasaan. Lueq dengan telamper siq montor belah otak, selamet. Lueq dengan telamper siq montor ndeq kembe-kembe. Nah, nike. Lueq te kesait siq bamban naen mun rebaq mate. Tame jok jeding kedesor mate. Nike. Baruq engkah ngeraos nike. Tibe-tibe baris garis beraq wah ndaq ndeq ngaraq tu. Laguq nike ndeq ngapaq. Mate siq kedesor. Ie wah enggaq ngengkah ajal. Jadi ndeq ngaraq ngebeng mudarat. Ndeq ngaraq ngebeng manfaat, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada yang memberi, yang membesarkan. Maksud ndeq ngaraq dengan mulie niki, mun ndeq temulieang siq Deside Allah Ta'ala. Amun jari presiden, amun jari kepale, napi aran, kepale dese, amun jari camat, gubernur, bupati, tuan guru, nike adalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jariang maraq nike. Dan tiada yang menghinakan melainkan Allah Ta'ala. Ndeq ngaraq tao perendah derajat manusie nike, melainkan Allah Ta'ala. Berembe-rembe entan ndeq mele perendah derajat manusie nike ndeq ngini. Amun wah tangkat siq Deside Allah Ta'ala. Maraq ibarat ban kasti atau ban napi siq paran mangkin nike, belader. Amun tekecak jok bawaq, meletat jok atas. Nah, nike manusie ndaq tecoba-coba, yaq mele pitnah dengan alim, yaq mele perendah dengan alim. Sayan taek, nike nggih. Malah dengan saq mitnah yaq jari kerepuk jari, jatuh dari harga. Dan sekalian langit dan bumi dan yang ada pada keduanya dengan hukumnya dan qadarnya dan iradatnya. Jadi selapuq saq araq niki, langit, gumi, bintang, bulan niki wah teatur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki nggih. Berjalan sesuai dengan kehendak Allah Ta'ala. Bermula padilah zikir itu. Mangkin soal, berapakah padilah zikir itu? Jawab, bahwasanya adalah kelebihan zikir itu, bahwasanya adalah kelebihan zikir dan menyuruh menyebutkan dia itu beberapa banyak, tiada dapat dihinggakan daripada dalil Quran dan hadis. Jari basen Datuk Tuan Guru Haji Muhammad Soleh Hambali, mengenai kelebihan zikir niki sangat lueq dalil-dalil di dalam Al-Quran dan di dalam hadis. Dan setengah daripadanya firman Allah Ta'ala, leq antare dalil-dalil mengenai zikir nike atau sebut Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah manik Deside Allah Ta'ala leq dalam Al-Quran. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجر عظيم. وأجر عظيم. Artinya, dan segala laki-laki yang menyebut mereka itu akan Allah sebutan yang banyak, dan segala perempuan yang menyebutkan Allah sebutan yang banyak, telah mensediakan Allah Ta'ala bagi mereka itu ampunan dan pahala yang amat besar. Jari, makna ayat niki adalah selapuq dengan mame saq kuat sebut Deside Allah Ta'ala, selapuq dengan mame saq kuat zikir, dait selapuq dengan nine saq kuat zikir, wah tesiepang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunan. Artine tiang teampun dosen siq Deside Allah Ta'ala, dait tiang tebeng pahale saq beleq berupa sorga. Dan adapun hadis, maka setengahnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa adalah akhir perkataannya la ilaha illallah, niscaya masuk sorga ia. Sai-sai waktun saq sakratul maut nike sebut la ilaha illallah. Nah, nike yaq tame jok dalem sorge. Angkaq sunatang nike tuntun dengan saq mbilit, saq sekarat nike kene la ilaha illallah. Laguq ndaq tepeturut, beng napas. Sengaq nie jangke laloq ndeq ngaraq tenage. La ilaha illallah. Sekedar la ilaha illallah doang. Ndaq Muhammadur Rasulullah. Sekedar enggak. La ilaha, insyaallah. Yang dengah kalimat nike. Jari, amun wah bau siq ngucapan nike, pasti entan yaq tame sorge. Terus hadis lain, barang siapa mati dan yaitu mengetahui ia bahwasanya la ilaha illallah, niscaya masuk sorga ia. Jari, sai-sai ketaoq bahwa tidak ada Tuhan, bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, pasti tame sorge. Sekedar ngetaoq doang. Bagi sai nike, bagi dengan saq dakuq. Ketaoq siq dengan saq dakuq nike, laguq ndeq tao ucapang kene la ilaha illallah. Nah, nike pasti yaq tame sorge. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan napi saq temuzakarahang mangkin niki bermanfaat untuk tiang sendiri dan pelungguh sami, sehingga baulah siq tamalang dait beromboq ketaatan, iman dan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الصحة والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.